Lero pa Nyasa VoiceBox, mmene nkhani zimakhala zandale, kuyendetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo, kukambapo nkhani yoyendetsa bwino zinthu, tifuna tilowere ku boma la Kasungu, makamaka kwa Asante. Kumeneko anthu a constituency ya Kasungu South, komwe phungu wa kwa nyumba ya malamulo ndi olemekezeka a Simplex Chithyola Banda, omwenso ndi nduna yoona za chuma kuno kwathu ku Malawi, anthu kumeneko akudandaula kuti msewu suli bwino. Msewu umene ukunenedwa apa ndi msewu wa D167 umene umakafika kwa Asante kuchoka kwa Mkhota, ndipo msewu umene umalumikizana ndi msewu wa Malawi Highways M18 kupita ku M1 kumene umakafika ku Kasungu boma. Ndakuti kumeneko msewu sizili bwino. Anthu akhala kufuna msewu wabwino zaka 6 zapitazi, koma MP a Chithyola sanapangepo kanthu. Kuti tsono dzikoli mukamati mukufuna mavoti, mavotiwo mukatenga kuti ngati anthu misewu simukuwapatsa, ngati anthu chitukuko simukuwapatsa? Kudandaulatu kumeneko kwa anthu aku Kasungu South, kuwadandaulira MP yawo kuti chonde msewu ufunika kuti ukonzedwe, msewu wa D167 ochokera kwa Mkhota kupita kwa Asante. Anthu akudandaula. Timutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Yakweza anthu ena ni matenda apopo, koma kwaniko kuti iyende tsankumati saizi imene iyi voti tingamuvotereso munthu ngati amene anthu tikaniza bwa ndalama angotipatsa lero tikudya, koma taona ni msewu, galimoto yachona iyi. Muti msewu uno ngwakuti? Akuti kwa Mkhota, uchokera kuja kwa Sande kuchigodi. Moti munenesa kuti Chithyola kwawo nkuno? Kunoko, kunoko nkumene akuti fati umene kuti akuti fakana kuti ni kwawo. Chilungamo chake ndi msewu akadakoza zaka 6. Kodi zoti nduna nzona zaboza? Undunawo wachitapo seti kamodzi mmene apa palutulira mu Minister of Finance, ndekuti unduna woyamba adali wa Trade pasaka zonse zimene wakhala 6. Moti msewu umene nzedi wakwawo kuno ndithu? Ena azimayi, msewu umapita kumachokera ku MP wakuno ndani watichitako chozora? Moti zonadi msewu umene mukuoneramu kwawo kwa nduna a Chithyola, angogawa ndalama kuna muleri, koma lero basini yanyamula matenda koma akukanika kupita kwawo. Apa anthu afuna azikankha. Anthu afuna akankhe basi, ikukanika kuyenda, msewu waonongeka kwawo kwa nduna, koma akugawa ndalama kuna muleri, akugawa ndalama kwa ma MP ena, agawa chimanga, koma kuno anthu avutika. Zoona zake zimenezi. Tiuzeni zoona, ngati kunodi mkwawo kwa Chithyola. Kuti kwawo kwa Chithyola, koma sa akati apeza msewu pali chitenga yapo pene pakapo amachita lambalala te wanthu mukazungulira uko. Moti Chithyola amabwera kunoko?